Þannig að þryggjast eða sigur hjá þínum mönnum í kvöld á já, nýju liði Keflavíkur, ef svo maður komast. Hvað að skapa þetta fyrir þína stráka? Vörn og vilji. Þetta er bara plain and simple. Ég held að hérna, þú eru erfið vika. Erfitt að bíða í 8 daga eftir leik, eftir svona hafa að okkur fannst kasta frá okkur leik í Grindavík og hérna við vorum mjög gagnrýnir á okkur bara sem heild þjálfarar og leikmenn. Okkur fannst við fara illa ráð okkar á móti bara duglegu Grindavíkliði og já, mér fannst það svona kannski vera bara stórt atriði, menn kemur hérna bara sönnuðu þessu upp á nýtt og varnarlega fannst mér að vera virkilega góður í dag. Sóknarlega mjög góður kaflar. Og Tópi náttúrulega leikir hlekkur í því var að brjóta varnirnar. Við vorum að fannst mér exekjúta mjög vel, sérstaklega öðru leikhluta þegar við svona búum okkur til þetta forystu. Missum hana niður, alltaf skal maður ekki trausta vera mann erfiður og kemur að lauma nokkrum inn og svona jafnar hann leik þannig lagað En við klárum þetta sterkt og eins og segi, ég held að vera fyrst og síðast þéttu varnarleikur sem gaf okkur svigrúm til þess að kannski eigi ekki alveg frábæran leik sóknarlega. Og hérna þið höfðu mjög góður gætur á erlendu leikmanni Keflavíkur, sérstaklega að það er erfitt með að fá boltann bara. Sáum það náttúrulega bara fyrir viku síðan í Njarðvík sem að setja upp 30 stig og tekur 21 frákast að þetta er náttúrulega gríðarlega öflugur leikmaður og uppleiki okkar var að gera honum erfitt fyrir og mér fannst Óli gera það virkilega vel á hann í dag og hérna Emil og Davíð duglega að hjálpa honum og sem og bakverðnir þannig að hann þurfti að hafa mjög mikið fyrir eins og í síðarhálfleik og ég held við að ná að þreyta hann, hann átti lítið eftir á tanknum hérna á lokakaflanum og svona já, fyrir vikið kannski var vörnin eilítið auðvitað fyrir okkur þannig að hérna náðum að sigla óþálega tæft samt en okkur er slétt saman meðan þetta er sigur. Nú hérna, eins og segir kannski já, ég meina þetta var klárlega sigur sérstaklega út af kannski vörnin ykkur allan frá mínum bæðurum sig hérna, en svona sóknarlega þá verðist mæða mikið á Tópin Karperi. Verður hann maðurinn í verkið í vettur hjá okkur? Já, ég meina hann er hann stóð sig vel í kvöld, ég er ekki mistið. Já, við náttúrulega vitum alveg sem er meina, við vorum með scoring bakvörð í Vance Hall og hann er líka scoring bakvörð í Tópin en hérna hann er líka frábær kreatór, mér varst hann vera að búa til mikið í hérna fyrirhálfnum var hann, já, í fyrirhálfnum og draga að sér í síðarhálfnum, þá voru alveg moment og við tölum það hérna einhvern tímann í lokin að það sem er svona við höfum kannski stundum átt farið auka sendinguna í staðan fyrir að fara í töff skot en hérna við erum í öðru leik í Íslandsmóti og eigum mikið eftir ólært og eigum eftir að pússa hlutina vel og læra af því sem betur má fara og hérna í dag tökum við þetta jákvæða með varnarleikinn, sóknarlega eins og segir, það svona við viljum trúa því að við séum svona já, með möguleika á því að vera með fleiri menn svona í 10 stöðum pluss. Í dag var Óli 11 stöðum og svo Tópin í 30 en hérna svo sem margir að skora en ekki kannski eins mikið oft áður. En ég hef ekki áhyggjur af því ef að hérna Tópin þarf að skora 30 stig frá okkur og við klárum sigur þá er mér bíp sama hvað er skora sko. Eitt sigur, eitt tap. Hvað þurfum við að gera til þess að, já, ég meina það var flottur leikur hjá okkur í kvöld, hvað þurfum við að gera til að viðhalda svona? Já, við erum að fara í mjög erfitt verkefni eftir viku, föstudaginn, Ásvellir. Og hérna, spiluðum náttúrulega mjög marga leiki við þá í fyrra. Spiluðum tvo bikarleiki og úrslakeppni og þegar við ekki spilað við neitt lið eins og oft og þá og þeirra var náttúrulega breyst töluvert, töpuðu í Grindavík eins og við. Þannig að það er bara játn í játn leik og það sem við þurfum að halda áfram að vinna með góðan varnarleik og hérna já, svona bara stíga skref fram á því. Mér fannst þetta stór skref frá síðasta leik, miklu meiri gæði sem vorum að gera því að mér fannst keflingarnir á köflum virkilega góður. Fyrstu 5 minna fannst mér til dæmis bara miklu meiri áræðinni og kraftur í þeim en ég var gríðarlega ánægð með hvernig við komum tilbaka að leið á fyrsta leikhluta. En hérna, þetta Keflavíkurlið með Hörð Axel er bara alltaf annað dæmi heldur en menn voru að sjá fyrir sér. Og svo er það að hitta á Hörku, gaur í teginn og bara verða virkilega erfiðir og hérna, virkilega glaður að taka tvö stíðinni bara til nú þetta kvöld.